C'était une journée loin de tout repos pour le docteur Hermione Bolumbe et toute l'équipe médicale de la fondation HBO Global Social Protection. Dans le bloc opératoire, se reposer, même une seule minute seulement, est simplement une utopie. Les malades s'enchaînent, un descend, un autre remplace. En ophtalmologie, par exemple, le quota des cas à opérer est pratiquement déjà atteint. Entre-temps, un autre lot des malades venus du territoire de Miabi et de Kabeya Kamwanga est arrivé. Pas de temps à perdre, ils seront eux aussi opérés le même jour. Des cataractes qui avaient certaines 4 ans, d'autres 10 ans et d'autres encore depuis 1970 ont complètement été délogés. Des aveugles de longue date ont recouvré la vue. Mpindieu ndi munumona bonso bimpe menemene. Kumpala kukumona to. To. Pour cette population venue des territoires de Miabi et de Kabeya Kamwanga, le chef de l'État Félix-Antoine Tshisekedi et le ministre des Finances Nicolas Kazadi sont des véritables envoyés des dieux. Mbutudi masama tuvua tutudila mfranga bungi yoyi mpindieu tudi batuenze tshianana kudi mfumu wetu wa ditunga tudi tuela Nzambi wetu tuasakidila bua kututumina muntu muena dinanga ne luseu tuasakidila wa bungi. Ndi ngakula bua Nicolas Kazadi bua ne mutuenzele mudimu muimpe bualu mbatonda pa tshianana mudimu uvukengela mfula ya bungi. Ndi mpita kuubela tuasakidila bu mundi meme ngenza mudimu wa mbulamatadi wa bulongeshi munkadi mbala ngidentifie malu onso balongi bambina bamona ntangile ne mulongi kampanda ne muambuluishe ditunga ne bamamu bakole bavuka bayi mushindu wa kufika muaba eu Nzambi abalama. Eyo ndi mwana bimpe bitambo mudimona dianyi bu president Tshilombo ni ministre Kazadi tshia kumpala ntudi tuanji kubela tuasikidile wa bungi bua kuvuluka territoire wa Miabi, territoire wa Kabeya Kamwanga bua kumanya ni bana betu tudi bakenga bikole kakuyi muntu udi mua kututangila. Kadi adi bantu aba badi batuelela menji tetu bana ba muena Miabi ni tetu bana ba Mukamwanga tudi ni disanka dia bungi. Ndi mufumina ku Miabi tshia kumpala njingele president wetu wa ditunga tuasakidile ne ministre wetu udi mutupetula mu bupika ebu butuvua bashala Kazadi Nicolas muena Kalombo ndi muela tuasakidila wa bungi bualu tuvua bashala bampofu katutshiyi tumona to bua itshi tshidi mutuenzela tutumuela tuasakidila wa bungi. En neurologie, l'infatigable médecin algérien enchaîne les cas les uns après les autres. Les tumeurs bénignes de la prostate sont râpées avec professionnalisme et avec brio, mais le docteur Elaous ira plus loin. Ce patient, venu de Miabi, en dehors de sa prostate opérée, avait également un calcul urinaire impressionnant. L'expérimenté médecin algérien l'a extirpé. Le mot merci au chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi, et au ministre des Finances, Nicolas Kazadi, semblait insignifiant pour ce malade. Njingela diambedi président wetu wa république muvoyi bua meyenda vuyo ne banomdela kwe kubitupu meyenda ulelu majajikibwe kibolka njitamba kumusakijila Nzambi wa mujulu amulame amukwachishe amulame mu matuku endi wonso amoyi bamweleji ba bifufu be badi bamwela bifufu bikale bayene miba Yehowa wakamufila bua kutulombolei njitamba kusela kabidi Nicolas Kazadi bukabuyi bwende katuvuma kufika muaba eu to mbangondape ndi muele tuasakidila ndi musakidila bualu bua mbatondope ku bitupu hatu tuakula apa ndi nshala mu hôpital emu lubinga lujima mbangumbushe prostate kadi mba bakupata lusoka munda lumvua tshimutekamene bua ne ndi nalu to Yehowa wa mu diulu avudijile bamunganga betu disanka avu bavudijile disanka lungenyi ne meji bua mudimu wonso udi benze pambidi panyi. D'autres cas opérés en urologie, prêts à retourner chez eux 24 heures seulement après la chirurgie, se sont dit satisfaits de cette campagne d'opération gratuite lancée par le chef de l'État. Bangopere prostata bangopere prostata umunchimene chinenda to na unyesakile president wa litunga mikono nilung'inu ino lwa Nzambi ludi nalo bua kututumina bana betu aba pakutonda kuchanana kakwidi kututu na undi musakilile bikola bwalo prostata umoyo bangopere pendant 2h30. Njingela Nzambi wa mujulu twasakidila bwalu mutu pa president wa moyo mulenga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo Nzambi amubenesha amulama. Ikale wendela mu tshianza tshia Nzambi mu mundidimbi wa tshiendelele. Ngela kabidi tuasakidila bua badi bapeta muoyo muimpe wa kufinanse bualu tuvua tuenda ne masama a prostate katuyi ne mushindu wa kutupanda to. Balomba 300 ma 400 dollars bua kukupanda et puis usumba bintu bionso bia kupanda nabi, serum batuela mu tshianana, manga batutua mu tshianana, bionso ne intervention d'une manière électronique. En gynécologie, les myomes sont extraits par voie vaginale. Ici aussi, on ne dort pas sur ses lauriers. Les femmes s'enchaînent et le médecin français s'occupe de chacune d'elles avec soin. Alors qu'au bloc opératoire, c'est le plein, aux consultations, c'est encore plus pire. Ils sont des milliers à attendre les échographies et les électrocardiogrammes. Ils étaient tellement nombreux et tous voulaient voir les médecins que imposer l'ordre était un travail harassant. Les retardataires, dont les noms ne se trouvaient pas sur la liste, vont rapidement établir une autre liste. Patiente, la fondation HBO Global Social Protection était elle aussi déterminée à satisfaire tout le monde. Le travail va donc se poursuivre jusque la nuit. Mbuji-Mayi vit un événement unique et historique signé Félix-Antoine Tshisekedi, président de la République. Tant que vous serez ici, Laetitia, Laetitia, ah, nyonso, ba mama oyo bakota te, ba oyo baza, ba.